Shalom, perkenalkan saya atas nama Melsina Merenci Sofia Tamuina, NIM 232008, dosen pengampu Ibu Fidriana Oktaviana Bano, SSI MPD, Program Studi Pendidikan Biologi, Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan, Universitas Kristen Wirawacana Sumbar. Tujuan dalam pembuatan video ini yaitu untuk pemenuhan ujian akhir semester mata kuliah Statistika Pendidikan. Nah, di sini saya mengambil materi tentang teknik analisis korelasional bivariat. Nah, jadi teknik analisis korelasional bivariat adalah analisis statistik mengenai hubungan antara dua variabel. Tujuan dari analisis ini adalah untuk mengetahui kekuatan atau bentuk arah hubungan di antara dua variabel dan besarnya yang disebabkan oleh variabel satu atau variabel bebas terhadap variabel lainnya atau variabel terikat. Yang berikut yaitu korelasi produk momen. Nah, pengertian dari teknik korelasi produk momen yaitu adalah salah satu teknik untuk mencari korelasi antara dua variabel. Berikut itu cara menghitung korelasi. Yang pertama, menyiapkan tabel digunakan untuk perhitungan. Kedua, mencari angka indeks korelasi. Dan yang ketiga, memberikan interpretasi terhadap hasil perhitungan korelasi dan menarik kesimpulan. Adapun beberapa prasyarat, yaitu yang pertama, ada data harus berdistribusi normal. Yang kedua, adanya hubungan yang linear antara variabel dependen dan independennya serta sampel penelitiannya dipilih secara acak. Dan yang ketiga yaitu data variabel dependen dan independen harus bersifat data interval atau rasio. Lebih baik di sini saya akan menganalisis uji korelasi produk momen menggunakan aplikasi SPSS. Yang pertama yaitu kita siapkan data di Microsoft Excel, kemudian langsung kita pastikan setelah terinput langsung ke variabel view di bagian name. Di sini saya kodekan dengan X, di bagian name urutan kedua saya kodekan dengan Y, kemudian di bagian label saya kodekan dengan tingkat kecerdasan. Terus tabel kedua saya ketika ini terinsert, maka di sini akan muncul label data kita inputkan pada variabel view. Ketika ini sudah terinsert, maka kita mengikuti prosedur alur langkah dalam analisis korelasi produk momen. Langkah yang pertama itu kita melakukan uji kenormalan data, di mana data yang harus diuji, hipotesisnya ini harus dipastikan bahwa datanya berdistribusi normal. Oke, langkah yang dilakukan dalam analisis uji normalitas yaitu klik analyze, terus arahkan kursor menuju deskriptif statistik, terus menuju explore, kemudian tingkat kecerdasan dan prestasi belajar kita arahkan menuju dependent needs. Kemudian kita pilih plot, centang normality plot with test, kemudian continue, lalu oke.
Analisis yang saya gunakan di sini, saya menggunakan analisis Sabirowic karena sampel yang digunakan ini kurang dari 50. Melihat dari output yang sudah saya lakukan, analisis dapat diketahui nilai signifikansi dari uji normal pada tabel Sabirowic lebih dari 0,05, sehingga dapat dikatakan kelompok data baik kelompok data tingkat kecerdasan ataupun prestasi belajar, keduanya berdistribusi normal, sehingga bisa melanjutkan uji prasyarat selanjutnya, yaitu uji linearitas data antara tingkat kecerdasan dengan prestasi belajar. Langkah-langkah untuk uji linearisasi. Langkah yang pertama itu kita arahkan kursor menuju analyze, kemudian arahkan kursor ke compare means, kemudian kita pilih means. Untuk tingkat kecerdasan, arahkan menuju independent list, kemudian prestasi belajar kita arahkan ke dependent list. Kemudian klik option, nanti akan muncul lembar kerja atau tab, dan centang text for linearity, kemudian continue, serta klik OK. Lalu muncul output analisis yang kita lakukan seperti ini. Selanjutnya kita melakukan uji hipotesis. Untuk melakukan uji hipotesis, kita bisa melakukan dengan cara mengklik analyze, kemudian kita arahkan kursor menuju korelasi, kemudian kita pilih bivariate, kemudian kita klik bivariate, lalu arahkan kedua variabel menuju ke variabel. Pastikan bahwa yang tercentang adalah person dan black significant correlation. Setelah itu klik OK, dan akan muncul output hasil analisis seperti ini. Yang selanjutnya kita akan mengcopy data yang telah kita kerjakan ini ke Word. Just running from the demons in your mind. Then I took yours and made mine. I didn't notice cause my love was blind. Said I'd catch you if you fall, and if they laughed, then fuck them all. And then I got you off your knees, put you right back on your feet, just so you could take advantage of me. Tell me how's it feel, sitting up there, feeling so high, but too far away to hold me. You know I'm the one who put you up there, name in the sky. Does it ever get lonely, thinking you could live without me, thinking you could live without me? Maybe I'm the one who put you up there, I don't know why, thinking you could live without me, live without me. Maybe I'm the one who put you up there, I don't know why. Yeah, you don't have to say just what you did, I already know. I had to go and find out from them. So tell me how's it feel, tell me how's it feel, sitting up there, feeling so high, but too far away to hold me. You know I'm the one who put you up there, name in the sky. Does it ever get lonely, thinking you could live without me, thinking you could live without me? Maybe I'm the one who put you up there, I don't know why.
overflowed. Took it so far to keep you close. I was afraid to leave you on your own. I said I'd catch you if you fall. And if they laugh, then fuck them all. And then I got you off your knees, put you right back on your feet, just so you could take advantage of me. Tell me how's it feel, sitting up there, feeling so high, but too far away to hold me. You know I'm the one who put you up there. Name in the sky, does it ever get lonely? Thinking you could live without me. Thinking you could live without me. Maybe I'm the one who put you up there. I don't know why. Thinking you could live without me. Live without me. Maybe I'm the one who put you up there. I don't know why. Gave love about 100 tries, just running from the demons in your mind. Then I took yours and made them mine. I didn't notice cause my love was blind. Said I'd catch you if you fall. And if they laugh, then fuck them all. And then I got you off your knees, put you right back on your feet, just so you could take advantage